السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الإمام محي الدين أبو زكريا يحيى بن شرف النووي وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين المنتسبين مشايخنا ومعلمينا أجمعين وأصولهم وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajlis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Wa qala radhiyallahu an, halaman 69. Dan berkata Imam Al-Harith Al-Muhasibi, Al-Harith bin Asad Al-Muhasibi, rahimahullahu ta'ala, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat kepada beliau. Beliau ini adalah seorang wali, seorang aulia Allah yang luar biasa. Beliau ini belajar fikih dengan Imam Syafi'i. Ini muridnya Imam Syafi'i. Beliau ahli hadis, ahli fikih, ahli tasawuf, dan ahli ilmu kalam. Dan banyak lagi fan-fan ilmu yang beliau kuasai. Bahkan Al-Imamul Ghazali pun banyak terpengaruh pemikirannya kepada Imam Al-Harith Al-Muhasibi. Syekh Zahid Al-Kautsari, beliau menyatakan bahwa Ihya Ulumuddin itu, karangan Imam Ghazali, itu terpengaruh anu daripada kitabnya Al-Muhasibi, yaitu Ar-Ri'ayah li Huquqillah Azza wa Jalla. Jadi asalnya beliau mempelajari kitab itu, lalu mengaranglah kitab Ihya Ulumuddin. Ar-Ri'ayah li Huquqillah Azza wa Jalla. Banyak karangan Imam Ghazali yang terpengaruh dengan pemikiran Al-Muhasibi. Di antaranya ada jua Al-Munqidhu Minad Dhalal, ngaran kitab Al-Munqidhu Minad Dhalal karya Imam Ghazali. Atau pengaruh lawan kitabnya Al-Muhasibi, yaitu Kitabul Wasaya. Jadi orang bahari itu, napa ngarannya, mempelajari satu kitab dengan guru-guru mereka, lalu menulis kitab jua. Mereka yang menyempurnakan. Nah, Al-Haris Al-Muhasibi ini alim luar biasa, wali besar. Bahkan di dalam kitab Risalah Al-Qusyairiyah diceritakan Imam Qusairi menceritakan dari guru beliau Ali Ad-Daqqaq, Abu Ali Ad-Daqqaq, bahwa Imam Al-Haris Al-Muhasibi ini di antara karamat beliau, apabila beliau memakan satu makanan dan makanan itu syubhat, maka jari-jarinya model kaya manggatar. Jadi tangan orang ni nah, bilanya napa ngarannya makanan tu nah syubhat, kada haram kada, syubhat ja, gatar tangan sidin. Nah, bilanya menggatar, tinggalakan sidin. Lalu betakun, "Wahai tuan guru, kenapa pian jadi meninggalakan makanan? Makanan tu jadi syubhat. Kenapa pian tahu jadi syubhat?" Tanganku menggatar. Apa kata beliau? Orang yang benar, orang yang benar ialah orang yang tidak peduli dengan runtuhnya harga dirinya pada pandangan makhluk. Asal ia dapat membaikkan hati. Jadi orang nang bujur itu kada peduli dengan pandangan manusia. Nang penting hatinya itu bagus. Sesuatu itu bisa memperbaiki hatinya. Dan ia tidak suka terhadap penglihatan manusia kepada amal-amalannya yang baik. Nah, nang kaya itu pang keadaan hati mereka tu lah. Jadi kada katuju dipandang manusia. Walaupun mata manusia itu memandang semuanya lawan mereka. Tapi kada itu anunya, pandangan hatinya. Dan ia tidak benci bahwa manusia mengetahui apa jua yang jahat daripada perbuatan. Terkadang kita ni lah bisa menyembunyikan gawian nang kada baik daripada perbuatan kita. Kenapa garang kita jadi menyembunyikan? Takutan ketahuan. Itu kada bujur kalo. Takutan ketahuan bahwa kita ni sebenarnya orang nang maksiat. Lalu kita sembunyiakan. Ada orang ni kada lah. Karena kebencian terhadap perkara tersebut ialah sebagai bukti bahwa ia menghendaki suatu yang lebih daripada harga dirinya yang sebenarnya. Inya menyembunyiakan kejahatannya ni lah, takutan napa ngarannya dilihat manusia. Itu sebenarnya manusia nang seperti ini ingin minta nilai manusia dengan harga nang tinggi di dirinya. Takutan banar tu lah ketahuan orang. Padahal Allah ni Maha Tahu sudah lah. Tapi takutan ketahuan orang kejahatan seorang. Nah, itu kada bujur, kada bujur. Maka hal yang seperti ini bukan termasuk di dalam akhlaknya para siddiqin. Jadi memadahkan kaya itu keadaan. Dan dikatakan, wa qila, apabila engkau meminta daripada Allah akan siddiq, maka Allah akan memberi akan dikau akan cermin yang dapat engkau melihat dengannya segala sesuatu daripada keajaiban dunia dan akhirat. Kita handak melihat muha kita sabujurannya, kaya apa kita handak melihat? Di caramin kalo lah. Ada jerawat, apalagi pulang bibir hirang, misalnya adalah, "Ih, nang kaya ini kah aku?" Mun kita handak melihat cermin diri kita sebenarnya, dibari Allah Ta'ala cermin, kawa melihat keadaan diri. Ini pang aku sebenarnya. Orang nang maksiat misalnya, ini pang maksiatku. Amun kada kawa nang kaya itu, kada bujur lagi masih manusia. Jadi hatinya sendiri bisa menjadi cermin bagi dirinya. Artinya mengakui itulah, mengakui kaini kah sekalinya aku. Kita lah melihat muha kita ya, kalau lah di caramin misal, ih, kaini kah muhaku, kaini kah hidungku, misal aja, Pak. Bahkan jerawatku kelihatan tuh lah. Nah, nang kaya itulah, kaini kah kelakuanku, adalah kaya itu kalau lah. Ih, nang kaini kah aku sebenarnya. Jadi amunnya kita kawa melihat caramin diri kita, melihat kekurangan dan keaiban diri kita, nah, akan melihat keajaiban-keajaiban yang diberikan Allah di dunia dan akhirat. Itu disebut orang yang benar. Dan berkata Junaid Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah. Orang yang benar selalu berubah keadaannya sampai 40 kali sehari. Jadi, orang ini bisa berubah-ubah menurut hatinya. Ya, guru kita Sekumpul mencontohakan bahari itulah. Anu jar sidin, ujar nang bini, "Makan kah?" Dak. Sekalinya ada makanannya, hala makan. Tadi jar kada handak makan, jar lah. Sekalinya imbahnya makan. Nang tadi ikam takuni, balum ada niat. Wayah ini ada sudah, itu jadi makan. Jadi berubah kalo lah. Asalnya bapadah kada. Nah, gitu bisa, napa ngarannya, inya hatinya, menuruti hatinya. Hatinya kaya apa? Dan hal itu berubah-ubah, memang berubah-ubah. Menurut apa ngarannya, sampai 40 kali sehari, jar Imam Junaid. Sedangkan orang yang ria adalah tetap atas satu keadaan yang tertentu selama 40 tahun. Bisa jadi itulah. Jadi jangan dikira sesuatu nang tetap selama 40 hari, 40 tahun itu bisa dianggap ikhlas. Bisa jadi napa? Ria. Jadi hati-hati banar, ini jauh banar kita nih lah. Ini pendapat ulama-ulama sufi yang besar, tingkatan tinggi. Maksud perkataan ini ialah orang yang benar itu ia berpusing, berputar gitu, mengikut pusingan, mengikut putaran kebenaran, walau bagaimanapun keadaan yang dihadapinya. Jadi ke mana kebenaran itu, ke situ inya. Walaupun rintangan tu berat nang dihadapi. Apabila ia melihat apa-apa kelebihan, keafdalan pada sesuatu amalan, maka ia bertindak mengikuti amalan tersebut, walaupun ia menyalahi adat. Jadi seseorang itulah nang pertama tadilah, seseorang nang menurut Imam Junaid Al-Baghdadi itu bisa berubah-ubah menurut hatinya. Jadi inya maapa kadang-kadang hatinya itu mahandaki sesuatu lo digawinya. Banyak ulama nang kaya itulah. Imam Ahmad bin Hambal. Beliau tinggal di Baghdad. Baghdad itu Irak lah. Semua orang kenal Imam Ahmad. Kenapa tiba-tiba sidin handak ke kota Basrah? Basrah itu di Baghdad jua masih, di anu, di Irak jua. Tuh timbul di hati handak ke Basrah. Timbul di hati handak. Tulak sidin. Nah, nang itu orang-orang aulia itu kadang-kadang kaya itu, inya menuruti kata hatinya. Tuh, tulak sidin. Padahal kada ada tujuan apa-apa. Tulak ai. Banyak banar aulia Allah nang kaya itu tuh keadaannya, pian, banyak wali Allah itu nah. Apa tuh inya handak timbul tulaknya aja nya. Jadi jangan dikira memang dasar kaya itu keadaannya. Inya menuruti apa hatinya. Hatinya bakahandak tulaknya. Itu firasat ngarannya kuat. Cuma kadada tujuan, tulak ai. Tulak sidin sampai di Basrah. Isya ari. Isya. Sampai Isya. Kira-kira kada jauh banar jua pang lah kira-kira. Isya, lalu sampai, lalu sidin mencari masjid. Imbahnya sampai di masjid, lalu sumbahyang Isya. Kauyuhan, lalu barabah-rabah di masjid. Sekalinya, ya kita marbot ai lah nang menjaga masjid. "Eh, kai," jar bahasa kita, nang tuha. "Kai, baapa pian?" Syekh pang nyambat lah, Syekh itu orang tuha. "Baapa pian?" "Aku handak istirahat," jar sidin. Kada tahu nih tuan guru besar nih. "Kada boleh guring sini. Keluar situ," jar. Sekalinya, "Aku handak istirahat satumat ja, aku musafir," jar sidin. Kada. Diusir. "Ah, ayo, ayo, turun, turun situ, turun." Kaya anu aja lah. Turun ai sidin. Barabah di pelataran, apa ngarannya, pelataran masjid. Imbahnya mangunci, "Ah, baapa pulang sini?" "Aku umpat istirahat ja di sini." Kada boleh jua. Kada boleh jua. Jauh. Sampai didorong-dorong ja sidin. Sampai napa ngarannya, didorong-dorong. Imbahnya, rupanya di higa masjid tu ada orang, anu, orang tu bejual rote. Bejual rote, menjadi menggulung, anu, sedang maulah adonan tu nah. Melihat, anu, kejadian itu lalu maras. "Kai, sini pian. Kenapa? Mun pian handak istirahat di rumah ulun ja. Di rumah ulun ja pian handak istirahat." Nah, alhamdulillah, jar sidin, ada tempat istirahat. Lalu barabah. Jadi, urang nang tukang roti ini baranai aja, bilanya ditakuni sidin hanya menjawab, menjawabnya pun sakadarnya aja, sesuai pertanyaan. Dan tukang roti ini bilanya maadon, kada luput lawan istighfar. Mau maanu garam istighfar, apa ngarannya, mancampur napa adonan, maanu intalu, pokoknya istighfar terus, astagfirullah, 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 astagfirullah. Lalu Imam Ahmad bin Hambal ni baucap, anu, "Wahai Tuan," jar bahasa kitanya tu lah, "anu, pian ni lawas lah sudah nang kaya ini. Nang maadon, nang maanu rote baistighfar ni lawas lah sudah?" "Lawas ai sudah," jar sidin, "aku ni bajual rote ni 30 tahun dah. Jadi nang kaya ini pang gawianku, gawianku tu nah baistighfar, baistighfar." "Napa tadi anu, pian rasaakan 30 tahun, 30 tahun ni nah, pian marasaakan nang istighfar tarus tu napa?" "Alhamdulillah," jar sidin, "segala hajat atau segala nang aku ingini dianuakan Allah sabarataan. Sabarataan dianuakan Allah. Kahandakku nih sabarataan. Cuma pian ada sabuting lagi." "Napa itu?" jar Imam Ahmad. "Ulun ni handak banar pian tatamu lawan Imam Ahmad bin Hambal." Ayo. "Cuma ulun ni kada mampu, nitu tuan guru besar, kada kawa. Ngalih batamu sidin tu." Bahasa kitanya tu lah. Ngalih batamu sidin tu. Masya Allah, jar anu, batakbir anu napa, Allahu Akbar, jar anu Imam Ahmad. "Istighfar ikam nini pang nang maulah aku nang datang dari Baghdad ke Basrah sini." "Pian siapa gerang?" "Aku ya Ahmad bin Hambal." Masya Allah, ya mamagut banar tu lah, tuan guru besar sakalinya. Hebat banar istighfar tu lah. Datang tuan guru. Cuma hati itu nanya, nang tadi nang kita syahid tadi napa? Hati itu lah. Jadi ulama tuh kadang-kadang napa ngarannya, hatinya tuh benar. Jadinya menuruti hatinya. Jadi jangan bingung kelakuannya tuh bisa menyalahi adat. Menyalahi adat. Jadi bilanya ada seorang ulama kelakuannya pina menyalahi adat. Nya menuruti anu, hatinya, hatinya bepender. Nah, itu. Nah, lalu disyarahkan sidin sini, maksud perkataan ini ialah orang yang benar ialah orang yang berputar atau berpusing mengikuti pusingan kebenaran. Walau bagaimanapun keadaan yang dihadapi. Apabila ia melihat apa-apa kelebihan pada suatu amalan, maka ia bertindak mengikuti amalan tersebut walaupun ia menyalahi adat atau kebiasaan. Kalau itu amalan itu nah lebih, maka ditinggalkannya amalan nang ke bawah nih. Biasanya nang gitu. Pernah Sayyidina Abdullah bin Mubarak rahimahullah, seorang ulama hadis nang luar biasa. Jadi kakawanan sidin anu di Baghdad sana, kakawanan sidin ni banyak nang handak tulak haji. Tulak haji. Jadi Abdullah bin Mubarak ni termasuk sufi nang kaya, sugih di kita. Lalu waktu itu lalu hati sidin kepingin handak bahaji. Lalu membawa duit 500 dinar. 500 dinar tu lah, sedinar tu bisa 2.500.000 lah. Wahini lah kira-kira. Munnya 2.500.000 kali, ada lah bisa apa ya? 2.500.000 dikali 500 berapa? Kaliakan pang. Hah? Berapa? 125, ya. Nah, berapa? 125, ya, 125 juta. Mau duit nih lah, anggaplah ini ya haji plus saya ini tuh lah. Duit itu lah. Sekalinya hendak membeli perlengkapan, perlengkapan haji nih lah. Kuda macam-macam ya, gasan sangu tuh kan. Lalu ke pasar. Sekalinya di tengah jalan dicegat oleh ada seorang perempuan. Lalu berucap, "Wahai tuan," kada tahu jua Abdullah bin Mubarak nih lah. "Wahai tuan, ulun ni dalam keadaan kesusahan. Ulun ni anak banyak, anak banyak. Dan ulun menanggung beberapa orang anak. Dan kami sudah kada makan 4 hari. Dan ulun ini termasuk syarifah, keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Lalu maras, anu, napa ngarannya, Abdullah bin Mubarak nih maras. Nah, ini lah, asalnya kan bahaji, haji itu kan afdal kalau lah. Banyak keutamaan haji. Tapi ternyata beliau tinggalkan. Haji itu beliau tinggalkan. Jadi duit nang 500 dinar tadi langsung dibariakan ke mana? Bebinian tadi. Nah, duit ni pakai ja gasan kebutuhan pian. Ulun ni kada jadi, kada jadi. Inya bulik ai. Banyak bulik. Sudah. Selesai anu napa musim haji. Datangan ai nang bahaji nih lah. Kalau di sana kan bahaji setanah aja lah. Lalunya datangan rombongan-rombongan kafilah haji nih lah. Imbahnya datang rombongan kafilah haji, sidin ni handak ai anu, memberi selamat lah. Nya kan disuruh jua kalau lah, sunnah hukumnya minta doaakan lawan orang nang bahaji tu lah. Bilanya bahaji, baumrah. Nah, sebelum inya napa, inya masuk rumah, sunnah kita minta doaakan lawan inya. Itu sunnah. Jadi sidin menyambut, bilanya ada orang nang datang, kafilah ni datang, sidin menyambut, sidin selamat lah, alhamdulillah, terima anu ikam bahaji, mudahan mabrur ja ke kita lah. Doaakan aku. Sakalinya nang bahaji ini umpat jua. Anu, ulun gin minta doakan jua lawan pian lah, dan mudah-mudahan haji pian mabrur jua. Bingung sidin. Mudahan haji pian mabrur jua. Jadi setiap anu, setiap napa ngarannya, setiap orang, setiap kafilah ada orang nang bahaji nitu nah. Bilanya nang kaya itu, mendoakan jua lawan sidin, mudahan jua haji pian gin baanu jua, napa ngarannya, jaka bahasa kitanya, mabrur jua. Bingung sidin. Kenapa nih jadi urang saurang minta doa, anu napa, membari selamat, urang bari selamat jua lawan saurang. Kada lawas, sakalinya pada suatu malam beliau bermimpi bertemu Rasulullah. Lalu Rasulullah menyatakan, "Wahai Ibnul Mubarak, ikam jangan heran. Jangan heran dengan atas ucapan selamatnya orang yang datang haji kepada engkau. Engkau ini telah menolong ahlul bait. Dan engkau menolong ahlul baitku yang lemah dan miskin. Sekarang balasanku, aku mendoaakan kepada Allah, aku ni jar sidin mendoaakan kepada Allah," ujar Nabi, "agar Allah menciptakan satu malaikat yang menyerupai engkau dan akan berhaji setiap tahun atas nama engkau." Jadi kada perlu lagi ikam bahaji jar anu, jar siapa? Jar Rasulullah. Ikam handak bahaji kah? Kada, kada apa-apa ja. Cuma saban tahun ada urang nang mirip lawan ikam, malaikat. Nang itu bahaji atas nama ikam. Kisah ni kada sembarangan pian. Terdapat di dalam kitab Uyunul Hikayah min Qisasis Salihin karya Imam Ibnul Jauzi. Imam Ibnul Jauzi itu kritikus hadis, orang yang mengkritik hadis paling tajam. Makanya orang itu kada mau menulis kisah sembarangan. Pasti ada silsilah napa kuat. Nya kada mau anu, orangnya harus thiqah, harus kuat. Nya kada mau model-model nang kisah-kisah nang Israiliyah nang anu tuh kada. Pasti benar kisah itu. Hanyar inya wani menulis di dalam kitabnya. Cuma anu nang kita sahi tadi itulah, napa ngarannya, haji itu kan afdal lah, haji itu utama, tapi inya memilih napa, maubah, napa ngarannya, maubah, ya nanti sini itulah. Melihat apa-apa kelebihan pada sesuatu amalan, maka ia bertindak mengikuti amalan tersebut, walaupun ia menyalahi ada. Beubahnya, bisa beubah. Bisa diubahnya nang asalnya inya tujuannya haji, diubahnya kepada sedekah untuk napa tadi. Jadi mun kita sudah bisa bahaji, misalnya sudah kewajiban sudah gugur, ada bisi kemampuan bahaji pulang, bariakan ka lain ja gin lah. Atau beumrah, karancakan kada, behimat-behimat kada apa-apa jua. Cuma terkadang kaya itulah keadaannya. Nang dibari Allah khaddam seorang malaikat nang berhaji terus napa setiap tahun untuk sidin. Ini wali Allah. Jadi hakikatnya sidin tuh bahaji terus setiap, walaupun sidin kada bahaji, ada orang nang mirip Makkah situ malaikat. Jadi khaddamnya siapa? Abdullah bin Mubarak. Atas permintaan Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama itu ada nang membolehkan, ada nang kada, itu istikhdam bil jin. Istikhdam tu maambil khaddam lah, atau napa ngarannya bahasa kitanya, menguasai, menguasai jin. Jin itu dikuasai. Ada nang mengharamkan secara mutlak, kada mau lalu. Mun guru kita Sekumpul, jadi jangan sama sekali, ya, anak muridku jadi jangan sama sekali, napa ngarannya, maambil kawan bangsa jin. Jangan bakawan jin. Tapi ada ja pang nang membolehakan. Nah, iya nang tadi lah, misalnya membolehakan itu, istikhdam bil jin itu, ada di antaranya nang bisa menguasai jin itu, jadi disuruhnya jin tu bahaji gasan inya. Di antaranya adalah, ikam lah bahaji gasan aku lah. Aku kada kawa tulak nih. Kalau si inya mau. Coba baik kada usah jua pang lah. Baik kada usah. Kalau istikhdam bil huruf silahkan ja. Nang napa ngarannya? Apa guru? Rajah guru lah. Di huruf, no, ditulis. Rajah. Menguasai huruf. Kebanyakannya kita istikhdam bil lafzi. Lafaznya itu bi ayatil Quran. Habib Abdullah Al-Haddad mengarang apa? Ratibul Haddad misalnya, atau napa, Wirdul Latif, itu istikhdam bil lafzi ngarannya. Ada kalau tulisan anu nang misalnya tulisannya di situ napa, Qul huwallah tiga kali, apa ngarannya lagi, Falaq tiga kali, An-Nas tiga kali disuruh sidin baca. Nang itu tu kena lafaz nitu nah bisa menjaga kita, jadi dijadiakan Allah muwakkal, muwakkal tu malaikat nang menjaga kita. Lain jin, lain muwakkal, malaikat. Tapi ayat Quran diamalakan itu, jadi makanya disuruh napa ngarannya diamalakan tu. Istiqomah maamalakan Wirdul Latif. Nyaman aja jua dibaca satu mata. Paling lawas banar 15 menit lah. Ya lah, lebih lah. Kada sampai jua lah. Kada suah maitung pang lah menitnya. Di situ kan ada ayat-ayat Al-Quran lah. Ada napa lagi? Macam itu lah. Hadis-hadis Nabi. Bahkan ada ulama nang menyatakan, ada kalau di dalam Wirdul Latif tu jua, munnya ada orang karasukan, nah itu nang dibaca. Nah, itu ampuh banar. Nah, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Fata'alallahul malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Wa may yad'u ma'allah, sampai na, apa? La turja'un, la, ya, la tukhrajun, la tukhrajun. La tukhrajun. Pokoknya sampai itu lah. Bacaakan aja di hadapan muhanya. Bilanya kada mau, karamputnya tuh. Kada karasukan, dustainya aja. Munnya dustainya tuh kada kawa ditambahi lagi dah. Kada usah aja lagi ditambahi, karamputnya sudah napa. Munnya mangaramput tuh ada-ada kada hadapan kawa. Atau azan dua macam. Azan tuh masuk anu banar jua, mujarab. Amunnya nang lain-lain tuh lah, walamma alqain misalnya. Nang kaya itu tuh anu kurang pang, mujarabnya tetap kurang. Bilanya afahasibtum itu lah anu tuh sudah nang anu banar. Apa ada jadi Wirdul Latif tuh. Munnya kita membaca terus, apa lain itu lah. Nah, di awal imbahnya qul a'udzu birabbin nas lah, langsung aja lagi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Fata'alallahu wa ilaina. Keluar rasanya maknanya tuh lah. Keluar. Ujungnya tuh. Ya kada sampai, kada hafal sampai ujung pang. Jakanya dibaca apa lain. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Fata'alallahul malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Wa may yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu. Ya, terus apa? Ujungnya apa? Minal hayy. Kadzalika tukhrajun wa kadzalika tukhrajun. Anu di belakang ai babuku kayaknya. Wa kadzalika tukhrajun, situ lah, wa kadzalika tukhrajun. Kada hafal jua, kada hafal jua. Cuma karancakan baca ja ngitu. Itu istiqdam bil lafzi. Boleh aja istiqdam bil lafzi itu ada. Bahkan di dalam kitab napa, Sirrul Jalil kah? Karangan Imam Abul Hasan Syadzili. Cuma itulah, anu, mun kada belajar kada boleh itulah baca kitab Sirrul Jalil itulah. Anu, boleh jadi sidin istiqdam bil lafzi. Kalau Sirrul Jalil itulah, wah, isinya itulah, anu, tarikat sayyid, anu, jalan pedang. Bilanya kita menghadapi napa ngarannya raja nang pina handak zalim lawan kita, ya, Saif Sultan ngarannya. Bilanya menghadapi napa ngarannya orang nang pina panasannya kita, Saif Mahik ngarannya. Saif pedang. Kalau orang nang pina handak bakakarasan, baurusan, Saif Maslul. Kalaunya nang datang ni para ulama, para aulia nang pina majzub atau nang pina napa ngarannya, kasyaf lah, sekuat banar nang tahu hal ehwal kita. Nah, itu kita pakai Saif Muhtad ngarannya. Nah, cikarnya. Ah, belawan tu lah, ada bisi, mun kada bisi jua, mun kada bisi pedang, bah, tahuan orang, bah. Ada Saif Qatil, ada Saif Batir, macam-macam ngaran. Kan boleh banget orang pada belajar. Ulun guru belajar aja, ulun kada handak melajari. Ulun gin ngalih mencari. Mati-matian dulu aja. Jadi baik bari urang. Kada pang, kada kaya itu. Begayaan aja. Begayaan aja. Kada ulun memadahakan tu lah boleh nang anu nazar napa tadi istiqdam bil lafzi. Pas Sayyidina Umar ada kalau kisah siapa? Anu, di masa Sayyidina Umar bin Khattab, anu, Mesir tu ditaklukkan, minta kalau lah. Bahnya ditaklukkan, lalu disuruh gubernur Amr bin As jadi gubernur di situ. Sakalinya ada tradisi orang di situ, napa ngarannya, malah mahanyutakan anak. Jadi anak bebinian saban tahun dihanyutakan. Dihanyutakan di Sungai Nil. Sungai Nil tu nya pian luas kaya lautan. Ngarannya aja sungai tapi luas. Jadi dilarutakan. Kenapa garang jadi melarutakan anak? Mun kada dilarutakan, Sungai Nil ini kada naik banyunya. Banyu ini kada naik. Bila kada naik, gandum tu kada anunya, kada mengaliri anu ladang gandum. Gandum ni kada beisi. Jadi di masa Amr bin As, karena sidin gubernurnya, kada boleh lagi jar sidin. Napa mahanyutakan anak manusia? Kada boleh lagi. Larang. Sakalinya bahnya dilarang, hara kada mau naik banyu. Sungai Nil ni kada mau naik. Sampai di dalam kitab Bidayah wan Nihayah karya Imam Ibnu Katsir, sidin mengisahkan tu lah, anu, sampai-sampai orang Mesir tu handak keluar dari kotanya tu karena anu sudah, gandum ni habis, kadada, kada baanu. Sungai ni kada mau, banyunya kada mau naik. Yo, pian. Pusang Amr bin As, kaya apa nih solusinya? Sakalinya habis pikir, kirim ai napa ngarannya, surat ke mana? Umar bin Khattab. Melihat surat Umar bin Khattab, oh, kaya ini kah kisahnya, ya Umar. Harat banar jin di sana tu, ribuan disuruhnya anak buahnya mana manahan banyu di hulu. Apa dah kada mengalir. Mahandaki napa tumbalnya anak bebinian. Munnya nang jin-jin wadah kita ni, anu aja, napa ngarannya, paling ke kapala sapi, tumpeng, ah, uyuh banar. Apa? Ini Mesir, gadis. Gadis. Seleranya rendah aja. Lalu menulis, nah inilah anu ngarannya istikhdam bil menulis anu siapa? Umar bin Khattab, lalu dilipat. Nah, julung wadah Amr bin As, buang ke mana? Sungai Nil. Rupanya pas sampai surat nitulah, penasaran anu napa ngarannya Amr bin As, penasaran. Apa isinya? Mbahnya dibuka, soalnya tulisan, nah, lapas ngarannya. Napa tulisannya? Ya Nahran Nil, wahai Sungai Nil, min Abdullah Umar bin Khattab, dari hamba Allah Umar bin Khattab. In kunta tajri min qibalillah, munnya ikam wahai Sungai Nil mangalir karena Allah, fajrihi, mengalirlah. Wa in kunta tajri min qibalin nafsik, mun ikam mengalir karena diri ikam, amun ikam mampu mengalir karena diri ikam, fala tajri ila yaumil qiyamah. Jangan lagi ikam mengalir sampai hari kiamat. Itulah ancaman itulah. Ancam oleh Sayyidina Umar, macam-macam ikam. Banyak dibuang oleh napa ngarannya Amr bin As ke dalam sungai. Naik. Langsung naik banyu. Napa? Banyunya dikuasai Allah, ampun Allah kalo. Nah, mahamuk banyu. Kada ketahanan jin menahan. Mati menahan, apa ngarannya? Banyu mahamuk. Banyunya nang mahamuk. Kalau ditahan-tahan. Sayyidina Umar pian nah tahu. Mulai waktu itu kada pernah lagi napa ngarannya surut, banyak dibuang. Itulah jadi ini jimat tuh boleh aja, hanya sirik-sirik pang. Seorang nang bungul kada tahu ilmunya. Cuman sebuting aja, kalau berajah-rajah, amun handak, amunnya membahayakan orang lain, nah itu kada boleh. Gawian nih lah, satu gawian nang kaya apa kah gawiannya, munnya itu membahayakan orang lain, itu kada boleh, atau memudaratkan orang, kan. Tapi mun untuk penjagaan diri kah atau untuk anu kah, biasa aja. Kita nang orang bertauhid nih tahu aja. Paham aja kita telah. Kadada nang memberi mudarat dan memberi manfaat pada hakikatnya kecuali Allah. Nang lain tuh sebab ja. Kullu syai'in sabab. Nah, nang kaya itu keadaannya. Jadi boleh aja maulah menulis-nulis wapak. Ada kalau kisah aja lah, bujur kah kada tahu pang ulun lah. Anu, Guru Bangil menulis wapak, Guru Bangil aja kalau lah menulis wapak. Napa ngarannya? Nang tulisannya selamat jalan. Nah, itu aja tulisannya. Selamat orangnya, ya terbalik anunya aja lah, ujar kisah bujur kah? Terbalik anunya aja lah, selamat ja, rancak tu lah. Sakalinya imbahnya dibuka sidin, lalu tulisannya selamat jalan. Nah, orang bahari kaitu aja, muapak kada ngalih-ngalih. Dan nang pina bahitung baapa banyak. Cuma ada jua pang di dalam beberapa kitab lah, dan kitab itu dianggap oleh beberapa ulama bukan kitab Imam Ghazali. Cuma dinisbahkan kepada Imam Ghazali. Anu, ngaran kitabnya Al-Aufaq. Kenapa garang? Karena agak sedikit menyalahi anu kitab Ihya Ulumuddin. Jadi Al-Aufaq itu dinisbahkan kepada Imam Ghazali. Cuma ada ulama yang menyatakan bukan karangan Imam Ghazali. Karena ada beberapa hal simpang siur tentang kitab itu. Pertama, isinya bisa mengajarkan anu masuk ke ranah sihir. Di situ bisa menganu, mengirim jin. Anu, jadi anu, tulisan apa ngarannya, kita handak menaklukakan orang lah, supaya orang tu tunduk lawan kita, lalu ditulis ngarannya, ditulis di situ asma Allah, tapi bahasa Suryani. Digulung, diulah napa ngarannya. Tuh, ulun kada melajari pang lah, cuma kisahnya aja di situ nah. Digulung, digulung, tapi ulun kada madahakan jua apa anunya, asma anunya kada ulun padahakan jua. Cuma ngaran orangnya aja, digulungnya, di anunya, dicuculnya, diulahnya kayak pelitaan. Tiupnya. Pun inggih, pun inggih, pun tu pang. Bini gin ditinggalakannya. Jar kita tinggalakan, tinggalakan. Nang itu kan membahayakan orang kalo, prakteknya hampir sihir nang itu. Ada jua dalam situ daun, warok inya, aurok, aurok tu daun. Daun tu diambil, kamihi, manya dikamihi, ditulisi. Ya, napa orang garing, disuruhnya makan. Orang garing tadi. Mungkin Imam Ghazali malajarkan langsung, berarti ada musuh-musuh napa Islam nang handak napa marusak nama Imam Ghazali. Dan nang parahnya lagi, nah itu jadi ketahuan lah. Jadi ketahuan tu nang parahnya lagi, anu, di situ disebutkan, di dalam kitab itu disebutkan, wa qala Al-Buni rahimahullah. Telah berkata Imam Al-Buni rahimahullah. Lalu ditulisnya wapak tu lah. Cara makna. Nah, setelah diperhatikan, Imam Ahmad bin Ali Al-Buni rahimahullah itu, anu, lahirnya 16 tahun sesudah wafatnya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali ini wafat, mun ulun kada khilaf, 505. Sedangkan Al-Buni ini lahir 521. 521 Hijriah. Mana mungkin kalau itu memang tulisan Imam Ghazali, mana mungkin Imam Ghazali mengambil referensi kepada orang yang belum lahir. Orangnya gin belum lahir, jakanya misalnya Al-Haris Al-Muhasibi di atas. Untuk kalau lah referensinya. Ini Al-Buninya aja belum lahir lagi, apalagi mengarang kitab, tapi di situ bertulis wa qala Al-Buni rahimahullah. Nang menulis tu kisahnya Imam Ghazali, referensinya nya ambil. Karena inya memadahakan kitab itu karangan Imam Ghazali. Entah kala. Nang bagus gasan kita orang awam ini lah, kada usah aja belajar kitab itu apa, enggak salah pegerang. Baik berusaha lah. Baik maulah pentol aja. Siko. Nyata jadi duit isuk. Moki aja ilmu itu. Muhi awak. Cuma kalau kita jadi apa ngarannya, ulama tuh mesti tahu jua pang lah. Mun kita jadi guru tuh harus tahu ini anunya, nang ini anunya, seluk beluknya. Cuma kada bapadah jua barannya ya. Ya, cuma tahu aja. Nang ini orang ini kayak ini, orang ini kayak ini, orang ini kayak ini, tahu ya. Cuma ranai-ranai banar. Ranai-ranai. Bahkan kita tuh lah melihat muha gin nah, kawa sudah melihat muha. Ini orang ini gin sini anunya, orang ini gin sini anunya. Nah, kemana jauhnya ke situ lah? Nah, tadi napa kemana nih layau ulun nah? Mana tadi? Melihatlah apa-apa kelebihan pada suatu amalan, maka ia bertindak mengikuti amalan tersebut walaupun ia menyalahi adat atau kebiasaan. Jadi bila walaupun itu menyalahi adat kayanya, tapi kalau itu amalan lebih afdal, maka orang itu akan masuk kepada amalan itu, meninggalkan amalan nang lain. Dan hal ini berpindah-pindah bisa di urang nang benar tadi, nang benar tadi. Tangalih pang sedikit dipaham nih lah, nih lah. Tapi kada apa aja. Sedikit lagi lah, jam berapa dah tuh? Jam 4 sudah. Situ aja gin. Ulun ini kada tapi hemat banar aja, seadanya aja. Dan apabila timbul di hadapan, apabila timbul di hadapan. Betahlil sedikit ja lah. Lawan apa nih? Doa salamat syukur setahun, setahun lah.